Şandî şima weş bo temaşakerdoyê êrjayê ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ma no bernameyê xo Diyarbekir ra virazenê. Ez semedê Koma Xebata Vate ameya Amed. Ma îta de kombîyayîşê xo yê 30 çeherin virazenê. Û no rid ra mi waşt no bername taybetî derheqê xebatê Koma Vate de virazê. Meymanê min ê no bernameyî birêz endamê Koma Vate birêz Mihemed Malmîsanic, birêz Mehmet Selîm Uzun, xanim Nadîre Güntaş Aldatmaz û Nurettin Celalî heme endamê Koma Vateyî û bi serranê na grûba pîya xebat kenî. Ma îta de çend babetan ser o sohbet bikerê. Şima heme xêr ameyî, sare û çiman serê ameyî. Ez spas kena ku şima ma nişikitî ameybî mêmanî ma. Wazenê yew silam bidî temaşakerdoxan. Kerem kin ma xanim Nadire ra dest pê bikerê. Nadire xanim. Ma bi xêr dî min fam nêkerd tu min ra vato. Tamam bes kek mamosta Malmîsanic. Xeyrê bu programê şima heta ke ma miyan nêbî em şima piyay. Baş xêr xêr miyan bi Seyid Xanê. Hêvî kene programo ki weş bû û goşdarê ma beecbî. Kek Nuredin wazin. Program şima xeyrin bo. Hêvî kene kî program kî baş ben. Belê ma cuwa ver wextî min newe dest bi no bernameyê Vîr û Vate kerdibi. Ma xebatê Koma Vate ser o yew bername viraştibi. O wext birêz Selîm Mehmet Selîm Uzun beşdar bibi û gel xelek malumat dabi derheqê xebatê Koma Vate de. La ancî ez wazena kek Selîm de bi Kurdî dest bikirî yani destpêkê xebat sinî dest pê kerd na kom sinî amê pîyeser kamca amê pîyeser bi Kurdî malumat bidî ma no derheq. Seyid Xan çimon ser bes tarîxê xebata Koma Vateyî, Gruba Vateyî 25 serê xo dekena nê 25 sero merdim yew girongi de tabii vatiş zehmet o ra ez zaf kilm birnena. Yani na tabii honzar nosê û nawê şeş de na xebat dest pê kerde. Verî na xebat zî est bi. Yani ma ge Kurdiyê ge muhaceret bî, Kurdî ma Zazê Kirmancî. Ma va yani no lehçeyê ma zonê ma Zazakî Kirmanckî heta nika zaf çî nimo kerdiş. Ey Swêdî, Almanya û Fransa ma xo miyon de yew bîn de sohbet kerdên ma rasa yew qenaatê ge lazim o ma dest berzî na xebatek ona û xebat tek tek şexis ferdî bena ama bes niya ma müşterek yew xebat dest pê bikirê ey ra ma rêya veriyene Swêd de nêzdiyê paytext Swêd Stockholmî de yew cami yê Biskops Arno uca de ma yew kombîyayîş xo virêşti. Qaso ki yen mi vîrê ma koncê bî kombîyayîşo virên de. Ma kombîyayîşo virên de tay hem çerçevê gruba xebata Vateyî tespît kerdî hem zî tanî prensîbî û qaydeyê xebatê xo ma tespît kerdî. Û uca ra pey ma waşti yew kovar vecê kombîyayîşê xo yo diyin de ma kovara Vate ser o qerar giroti. Kovara Vate viciya. Vate û virên ê kovara humarê kovara verên de ma çerçeveyê xebata xo armanc û prensîb û hedefê uca ma belli kerdî. Ki bacê mamosta Malmîsanij behs bikiro standardîzasyon û sonra prensîbî dînî. Uca pê ma xebatê ma demo yo demo derge Ewropa de bîn, ma Ewropa de kombîyayîş xo virêştîyen. Kovara ma zî Stockholm de viciyêne, zaf kêm rasên welati. Hêdî hêdî şart bediliyê ma komarê 22yin ra eger ez xelet nêbî ma dest pê kerdi İstanbul de ma çap kerdi. Kovar İstanbul de çap bî hîna bî vila welat de. O kombîyayîş ma heta wextê Ewropa de bî. Rêya viryenê tebîr Ewropa de ma Kurdistanê Başûr de Qasogen mi vîr 2002 de ma yo kombîyayîş virêşte. Wexton o wext wezîrê çandî kulturî rehmetî Kak Felakeddîn ma dawet kerdîbî. Ma şî buca yani kombîyayîş ma û viryenê Kurdistan de bi no ava ma dest pê kerdi. Ewropa de ma Swêd, Almanya de kombîyayîş virêştî, ekseriyet Swêd bî. Badê Başûr ra pê kart binêna bî asan Kurdistanê Vakurî de yani Türkiye de. Ma qerar da ki ma kombîyayîşon xo Kurdistanê Vakurî de parçeyê ma de ma virazi. O ma Diyarbekir, Çewlîg, Dêrsim, Mardin, Süreg nê ceyon de ma kombîyayîş xo viraştî. Ekseriyet zî Diyarbekir de. Heta nika ma 34 no kombîyayîşo ma inkê virazinî xora seba nê kombîyayîşê ma amê Diyarbekir kombîyayîşê 34in o. Heta nika kovarê ma hema ma eşkenî vajî hewtê hewmare viciya, 69 viciya, hewtê zî hazir a. Ma vajî ki viciyaya. O ferhengê ma hem Tirkî û Kurmanckî standardizasyon. Aynen aynı bira mamosta Malmistanij behs bikero. Wazenî hendi beso spas kena. Ez birnen xora mi birnen nê berhemê ma bî û xebatê ma nika dewam kena. Ma hêvî kenê heta ma ra biyero ma xebata xo torî kadroyonê gencina devam bike. Spas kena. Belê, belê temaşakerdoyê êrjiyayê segê mamosta Mehmet Selim Uzun zi va kovara vate heta nika 69 humar ameya çapkerdiş ê hoteyê qediya nizdî ra çap bena. 34 kombîyayîş bî, înî ra 10 kombîyayîş Swêd de, 10 Almanya de, 10 Kurdistana Bakur de, 1 Kurdistana Başûr de biyo. Heta nika 299 kesî kovara vate de nuştî, no zaf enteresan o. 299. O nizdî 120 hikaye, 475 şiir amey neşirkerdiş. Tabii hetî babetana, hetî temaya hema her tema sero ma nuşte yenî neşirkerdiş. Tenê temayê siyasi ê aktüel ê rojane nênê neşirkerdiş. Sebeb ko vate xo siyaset û rojane ra dûr gêna. Belê mamosta Malmisanij ma zanî ku ti serran hotay ra nat Kirdkî nusênî û tu zaf iz berhem daybî heta ku koma vate awan bî. Heta ku koma vate awan bibo vanî 23 kitap têna ameyî çapkerdiş Kirdkî Zazakî nika 500 ra ziyed kitap ameyî çapkerdiş. Tu bi xwe ra nuştenê û tay embazan bînan jî nuştenê çira şima hewce dî ki wina yew koma xebata ziwanê awan bikerî û ziwan serê wina kolektif xebat bikerî û şima kam babetan de xebat kenî esas? Verê ez vaja Selim behs kerd yani na xebata ma 1996 de ma dest pê kerd. Ay ra ver semedo ki xebata müşteregi çin bî çend kesan ê ki nuştî tena çend kesî bî yani zêde nîbî yani belki 10 tenî çinî bî. Û eger nuştinî zî wext ku nuştinî zî her kesî goreyê zanayîşê xo, goreyê dewa xo nuştinî. Çunkî ma perwerde nîdibî yanî ma eğitim nîdibî bi ziwanê xo û her kes zanayîşê ziwanê yew nîyo, her kes goreyê xo nuştinî. Tiya de yew mesela muhîm yanî ziwanê qalkerdişî yan qisekerdişî û ziwanê nuştişî na mesela wexta behsê ziwanî beno na mesela muhîm a yena zanayîş ama ez zaf kilm vaja. Nika wexto merdim qisey keno, qal keno, her kes senî wa biwazo şeno qal biko yanî. Feqet wexto merdim nuseno ziwan ki bi nuştekî yanî bi yazılı o wext ihtiyac esto ki formê müşterek tespit bibi yani. Numune ez vaj mesela ma vaj misal ma vajî ez wazena vaja mesela ma vaj ez wazena vaja Kürtçe sözlük yani ya Kırmanca sözlük. Nika yew mesela vajo ferheng, yew vajo dictionary, yew vajo leksikon, yew vajo vajname vesaire yani herkes çi vajo o wext yew ziwan müşterek nêviraziyeno yani. Û seba her kelime, her çekuy zî wina o. Çekuy estê mesela ma zanê hem Kurmancî de Kirdasî de hem zî Kirmanckî de Zazakî de mesela kelime estê ke yew kelime tenya yew kelime 40, 45 gege formê xo estê yani. Şeklê xo ciya ciya est. Ma tim yew misala ma esta ma dan işte ma van mesela o çok Türkî ci ra van tavşan. Tay van aroş, tay van haroş, tay van harweş, arweş, arguş, ar yani van devam keno yani nêz çend 20 formê xo ciya ciya estê. Wexto ke ez nusena yani ya tu nusenî tu bi nînana tu yani yew tercih bi tu nişinî pêrin rêz bikî yani. Wexto ke tu nusenî baş o tu kamî tercih bikî îna ra. No problem o yani. Yani yew weçînayîş bibo. Yani qisekerdiş de merdim serbest feqet wexto nuseno yani tançiyan weçîno. To ku weçîna tançî kişti manenê û ê formê ke müşteregî ya standardi ê yenî aver. Velhasıl yani ma wexto ke dest pê kerd yew ziwano qesdê Kirmanckî Zazakî yo. Yew ziwano ma müşterek çin yani ziwan nuştekî çin bi müşterek nêbi. Mi bi xo rewna nuştin yani mi 1978 ra naşt çiyê ke mi nuştin neşr bî tira ver zî ayra ver zî mi nuştin mi xo het nuştin. Fakat 1976 ra pey tay çiyê ke mi nuştin Kirdkî Zazakî neşr bî. Zek mi gama bîn va mi goreyê zanayîşê xo nuştî. Yew ma vajî rast nuştişê ma yo ke tespit bibi çin bi. Hetê gramerî ra yew çiyo müşterek hema vaj çin bi. Çekuy zî bi no şekil bî. Embazanê ke nuştîn tek tuk eger bî ê zî wina bî. Ma ihtiyac senî dî ma wexto ke ma ceribnanî ke binusî ma ra her yewî yani zehmetî dînî ke goreyê çî binuso yani. Mesela mi ma vaj mi goreyê xo goreyê zanayîşê xo dewa xo nuştinî mi bi xo yani se şexs mi semedo ke çend zanî mi wendibî yani wexto ke mi perwerde dî eğitim dî mi mesela mi ma vaj Tirkî wendbi Osmanîya Tirkîya verîn mi wendibî, Farsî mi wendibî, Erebî mi wendibî, Fransî mi tikê wendibî, dima mi Swêdî wendibî, Fransî wendibî. Mi goreyê xo nê zonan ra işte tay çî istifade kerdî mi nuştî. Embazan bînan zî o şekil. Ma va ma verî raştayê yani belkî embazan behs kerd ez zaf çî nêkena. Stockholm verî ma yew kurs akerdî yani. Kurs ez vana yani gayri resmî ma çend embaz yani yew grûbe ma amey têhete. Mi mesela ma münaqaşe kerdinî, mi tay çî tespit kerdinî, ma embazan ma vila kerdinî, ma ser münaqaşe kerdinî, tespit kerdinî heta çend embazî ke amey belkî nênuşto, heta o wext çiray nênuşto. Belkî çîyo nuşte zî nîdîyo Zazakî yani. Ma persaynî, işte ma vanî biwane hele nê tu fehm kenî ya. Tonşî ma hetê gramerî ra ez persanê embazan ma van fikrê xo binusînê, pîya nusînê, cîya nusînê. Ma wina yew kurs dest pê ke yew ca de. Dima o kurs ke wina aver şî, tabi vera vera ma yewna hîna weş şinasnenê, meseleyê ma ziwanî hîna zaf vejîyanê meydan. Ma va baş o ke ma tabi ê embazê ke ez van here yew hemen hemen yew mintiqa ra bi işte cayanê cîya cîyayan ra embazî bî. Ma va ma na mesela hîna seba ke sîstematîk bo aver şêro. Ê embazê ke tabi o wext ma Ewropa de bî ma nêşiyaynî bêrî welat. Çünkü nê embazê ke ez van pêro embazê ke hetê dewlet ra ma vaj derheqê yin de dawa bî filan ma nişen bêrî welat. Ma va Ewropa de ê ke nê çî de eleqedar ê ziwan ser kirmanckî ser kurdkî ser eleqedar ê ma înan de ma vajî têkilî ronaya eleqe rona û ma înan zî fikrê înan zî girot înan zî munasib dî netîce de a koma ma bi no şekl virazîyaye yani. Nika mi va îhtîyacê îhtîyaco tor muhîm ziwano nuştekî ma wazenê problemanê ziwanê nuştekî hel bikin. Problemê ziwanê nuştekî mesela standardbîyayîşî ya. Tabî seba ke ti bişinî ziwanê standard ya çekuyan standard bikî ey rî yew xebat verî ey yew xebat lazim a. Xebata çî? Mesela gama mîn mi va tayê çekuyanê formanê cîya cîyan ti wazenî yew weçînî. Uca tan pers est ti ganî îne hel bikî. Verî heme çî ti ganî ê çiyê ke mewcud ê, ê şeklê ke mileti mîyan de estê înan ra xeberdar bî, xebera to bibo yanî. Ma vajî a çekuyî mintiqayê cîya cîyayan de senî vajena ti ganî aye tesbît bikî. Ma verî aye tesbît kerdêne goreyê zanayîşê xo, goreyê embazanê xo. Dima baş o na çekuyî ma vajî dest şeklê xo, dest formê xo ya 20 formê xo estê. Nînan ra ma yew weçînenî, ma goreyê çî weçînenî yanî. Uca de ma tabi wexto merdim kewt xebatê mîyan ay problemî zî vejînê meydan, merdim vera vera înan hel keno. Ma na netîce resa ki yanî nê çekuyê ke tesbît bî seba weçînayîşî, înan ra yew weçînayîşî, ganî a çekû, derheqê a çekuyî de ma tan malumatê ma a çekû mesela eslê xo senîn o, lehçeyanê kurdkîyan û bînan de senîn a, farisî de senîn a, ziwanan bînan de senîn a, Avesta de, Pehlevî de, ma vajî heta eger mumkun o Sanskrîtî de, Latînî de, ziwanan bînan de, tabî goreyê zanayîşê xo ma nê ziwanê ke mi va ma pêrînî zaf weş belkî nêzanê ama ê ke ma zanê heta ke îmkanê ma esto ma înan ser o goreyê xo ma xebat kerdinî û ma goreyê ay kombîyayîş de toplantıyanê xo de ma ay pêşnîyaz ma vanî ma teklîf kerdinî ma vanî mesela ma gore yew embaz di embaz vanî mi gore na bibo bi nê sebeban ra hîna baş o. Embazan bînan fikir o vatê ma munaqeşe kerd netîce de ma ay ra yew weçînayî ma awa dest pê kerd yanî feqet verê ayê tay çî ki zaf rojane muhîm aktuel ma vajî tay çî bingehîn temel esas yanî misal ma vajî alfaba ma yanî çünke alfabe ser o zî munaqeşeyî bî filan ma alfabe ra dest pê kerd. Ma namey xo, namey ma vajî hem cemat yani ma vajî toplum hem zî sen ziwan ma namey xo tesbît kerd. Şima zan namey ma işte Kird, Kirmanc, Dimilî, Zaza falan nê namey estî. Ma va ma nînan yew tercîh ken. Tabi ay namey bînî zî qedexe nî, yasax nî, ê zî merdim şino vaj ama wexto ke ma nusenî ma bi yew nusenî. Dima mi va ya ê çîk zaf muhîm ê. İşte nameyê aşman, nameyê rojan, nameyê şaristananê Kirmancan, Zazaya, nameyê paytextanê dewletanê bînan filan ma wina dewam ke çîk acîlî û vera vera ma aver şon. Tabi her kombîyayîş de ma tan mesela hel ken. Çend merdim mesela hel keno çîyê ke dimay hîna rehet benî. Çünkü mesela ma vajî ma qaydeyê raştnuştiş tespît kerdinê. Çi pîya nusîno, çi cîya nusîno. Çünkü wexto ti nusenî ala texmîn ti nişî binusî, ala tewş binusî, herkes yew çeşit binusîno, çi pîya nusîno, çi cîya nusîno, herfa qije, herfa girde filan. Ma bi xo tabi mîyanê na xebatê merdim museno zî yanî. Tayn çî mesela ez seba xo vana yanî. Gama bîn min va ya min mesela zav ziwanî wendê ez zav rewna ez ser xebitêne yani serra 90 ez ser xebitêne. Ama zav çî min zî nêzanaynî. Xebat miyan de merdim hem embazanê xo ra museno. Ez belê ez na pers heme embazan ra pers kena yani na mühim yo çiyo. Belê. Belê. Yani belê belê wazenê tuay vanî çend qalanê xo peyinan vace ez ma hîna yenî mesela ser. Baş. Yani ma wina dest pê kerd û çend mühiman ra vera vera çî bînî. Û ma yo yo gorey yo plan program ma na xebat kerdinî. Verêk ma bêrê xebatê kombiyayîş ma vaj xebata kombiyayîşî ma çend temayî bellî kerdinî her kombiyayîş seba her kombiyayîşî tayn termî tespît kerdinî tayn çekuyî kelimeyî tespît kerdinî ma ê embazan rê şawitinî ê ke beşdar benî ê ke yenî ma vatnê çiyan ser şima ma vajî bifikirî û ser bixebitî wexto ma amey kombiyayîş ma reyna înan ser o munaqeşe kerdinî û ma yew netîce resnayî ma ê netîceyê her kombiyayîşî ma neşr kerdinî ma weşanaynî yani heta yeno vîrê mi ê kombiyayîşo yewin û didini o wext semed kovara Vate çinî bî kovara ma çinî bî ma ze broşur wina broşur qijî kombiyayîş yewin diyini ma vetî dima kombiyayîşê diyini de ma qerarê kovar girot a ma do behs badê behs bikî. Belê. Belê spas kena mamosta. Niha Nadire Xan tu zi yo wexto ha koma Vateya da piya xebitiyena û ye wexto zi tu redaksiyon de kar kena. Wazena bi kilmkî behsê xo û peywendî têkiliyê koma Vate bikere tu çi wext sinî ameya miyanê koma Vate û karê kar û barê şima yê redaksiyon ser o binê înformasyon bide ma şima sinî kar kenî redaksiyon de. Kerem. Ez beşdarê grûbe tenê erê bîya yani serre ra binatê taniya tabii min ra tepîya çend kesê neweyî estê la ez kê neweyan ra ya belkî yani çend di serrî yo belkî hîrê serrî yo ez beşdar bena. Nika ke ez redaksiyonê kovara Vate de ra. Ma kovara Vate hema ma hîrê asim de rey vejina. Yani periyodîk ya serre de çar rey gerek bivejîyo ama yegane tabii problem benê. Pandemi ra sebebê pandemi ra tenêna kewtbî erey. Kombiyayîşan ra tepîya ma hem qerarê kombiyayîşî hem zobî yani kovara Vate kovara kultur û edebîyatî ya zob nuşteyê ke estî nuşteyan verê coy serredaktorê ma rêsonê Kek İhsan nuşteyan redakte keno dima ma rê mi rê rusneno muhakkak Kek Nurettin rê kî eynî wext rusneno. Ê nuşteyan ma kî serre ra reyna damo wendene. Çiyê ke yani çimê Kek İhsan ra ey nêdiyê ê beno gegane tayê xeletî benê ya kî çiyê ênen benê îni ma kî wanem dima ma kî tespîtê ma bibê ma ey rê rusneme o reyna înan ser o vindeno reyna qayt keno eke raşt xetayî estê îno keno rast. Yani ma nîya no metod ma xebitîme. Tabii redaksiyon de tayê mesela ê mi tayê çetinîya xo esta seba mi. Ez tabii zaf herey beşdar bîya. Fekê her cay mi rê zaf asan nîyê. Ez ma vajime fekê Çewlîg mi rê zaf giran yeno ya kê Palî. Ez înan wanena tabii ez êndî musa yani seke mamosta Malmîsanij va ez miyanê nê gureyan de. Zaf çî musa. Roz bi roz museme yani ma hem her roz çitur ke gegane tayine musneme tayine no niyaro niyaro ama ma bi xo kî zaf çi musne museme ez bi xo nika zaf çi musa. Yani qeyret keme tabii zonê her mıntıqa fam bikime bizonime lê ey de museme kî her kombiyayîş seba ma yew mekteb o yani seba me ez vajî. Seba me her kombiyayîş jê yew mektebî yo ez her kombiyayîş de çiyo nêwe musena zaf rind o yani. Yani zaf zaf spas kena. Yani me oniyen xanım Nadire zernizmê kena la tezo vêrîn Kirmanckî Zazakî sero Nadire Xan nuşto zanîngehê Artuklî de. O doktora zi viraşta. Doktora yay zi sey kitab ne nezdî ra ame çap kerden. Belê min raşta ez sere ra hamiyanê na kom de. La ma piyer hem xebatkarê karê na komê û hem zi ma wendoxê na komê. Yani rasta ma her kombiyayîş de yani her wext îta de newe newe çiyan musenî. Yani xo sinorê musayîş û emrê musayîş çin o. Belê kek Nuredîn ez zana wextko ma hema Ewropa de bî ma vate vê tenê ti pa alaqadar bî tu wendenê tu niştenê û ti ma sega hema heman amê welat ti demo kilm ra pê ti zi amê miyanê grup û ti ewro redaksiyon de kar kenî. Wazen ti zi bi kilmkî behs bikir ti sinî amê miyanê grup û ya ê didin şima yani vate de pîvan şima peymê şima çî semedî neşirkerdiş nuşteyana? Şima bi çi peymeyana kar kenî? Yani her nuşte neşir kenî, dîqatê çinay kenî, gorê çi qerar danî? Kerem ke. Belê persa peyîn ma fam nekerd la ez serê ra Me va şima nuşteyan gorê kam peyman, kam ölçüyan neşir kenî? Şima yani Belê, tamam. Belê. Spas. Yani ez zî ez vana serran neweyan ra yani nîmeyê serranê neweyan ra nat ez eleqedarê Kirdkî ya. Verê cû min kova min grûba vatê min nisinaşneynî. Xo bi xo ma Çewlîg de çend embaz ma waştî ki tay çiyan bikiri. Badê cû tebî min bi rêya kek merdimîn şaîro ercayê kek merdimîn min grûb nas kerd û bi o vesîle jî ez a roj ra heta ewro çend min dest re biyero ez ê paşgiriyê grûbê kena. 2012 ra nat ez endamê grûba ya. û humara çewresin ra nat zî ez redaksiyonê kovara Vatê de ya. Sek şima zanê ki kovar verê cû Swêd de vejênî û nuşteyê ki kovar de vejênî zafî ya endamê grûb bê yan zî zaf nizdê grûb ra kesan nuştinî. O yani zaf yo ma vaj grûb yew çî kerdinî, grûb yew xebata ma vaj xebatê standardîzasyon kerdinî la o kovar de zî yew qede uca tatbîq kerdinî. Yani ma vaj nuşteyê hikaye senî nusênî, vistonik senî nusênî, fek senî ma vajî fekî ciya ciya fek estî. Şima zanî zaf fekî Kirdkî estî, Kirmanckî estî. O în nê hemi senî yenê nuştiş. Semedê înan yew platform lazim bi. Coka embazan kovar veti. O her cureyê, her ma vaj tewrê nuşteyan senî nuseni uca de sey tatbîqî motinî. Bad jû tebî nê kovar amê Türkiye, o ame welat o teberê grûb ra, nêzdiyê grûb ra teber gelek insan nuşte şawit kovarı. Nika zî nê şawenî yani her mıntıqa ra o ciya ciya babetan ra, ciya ciya mevzuyan ra. Ya mevzuyan sero çi yenê, nuşte yenê. Yani tabi ma mesela dema ki ma inan rêz kenê, ma wazenê ki yo muvazene bibo. Mesela hemi şiir nibenê, hemi vistonik nibenê ya folklor nibenê, hemi röportaj nibenê. Ma wazenê ki her tewrê nuşteyan ra numuneyêk bibe yan zî çend numuneyêk bibe o gore ma navoro çiyê tedeyê kovar ma tespit kenê. O xu ra ronişto newe niyo yani ta embazekî roja kî nê na kovar veta a roj ra o aya xet ma devam kenê yani yew çiyo newe niyo ma niviraşt yani. Nika binêna verê Nadire Xan behs kerd yani şima zanî her mintiqa ra çi yenê nuşte yenê o her yo fek zaf xusiyetê gelek taybetmendiyan o. O gani ma inan yew bi yew bizano ki ma beşkînê nuşteyan redakte bikir. Yani goreyê mesela Palı ra nuşte yenê, Çermuk ra yenê, Şankuş ra yenê, mavac Siverek ra yenê, Gege mavac Kırdanê Anadoluya Miyanîn ra, Motkan ra, Gege çî ma rê yenê. Nika dema ki merdim yine hemin nizano yan zî inan ra haydar nebû redaksiyon zaf beno zor. Yew tabi no redaksiyon heta iki ewro biyo o ma rê rehber o. Dema ki ma yew çekû ma ewnîyenci verê cû ma ewnîyenî çiyê xwe ferhengê xwe o gelo ma na çekû senî ma girewta ma senî qebul kerda ma redaksiyonan ay o gore ma virazenî. Reyna sebebîna zî me vac varyantî estî, varyantî çekuyan estî. Eger nuştox me zaf ısrar biko yan zî hususan nuşteyanê folklorikan de ma zaf müdaxeleyê çiyan nikenî, nuşteyan nikenî. Yani tabii ki şey Nadire Xan zî va ma zî musenî gore. Çünkü ma heme cayan ma şey niye ama agahdar niye zaf zor o yani. Coka gege ma nuştox ra persî ma vanê na çekuy şima senî vanê yan zî na çekuy yena çi mana ma inan ra musenî o ma onêni çiyê xwe ferhengê xwe o gore ma rast kenê. Ez vana qey kovarê me rûnişta yani o yo kulturê nuştekî roj bi roj vila beno miyanê şarê ma de. Nika mesela ma nas çiyanı peynan de humaranı peynan de ma karar guret gani redaksiyon ra yan pardon grub ra zaf nuştox yew çî de nibi yani. Yew kovar de nibi. Ma wazenê ki embazê ki teberê yani Kirdê ma yê Kirmancê ma yê teber de teberê grup de yan dur de ê binusê ma çend ma dest ra bir ma wazenê ki ma ca bide inan. O nuşteyi mesela nuşteyi cerebneyişêni ma wazenê nuşteyi fikri zî binê zêdi bê. Têna fok verê cû mesela yani o min bir serranı 2000 de zafî mesela nuşteyi folklorik bî. Nika mesela ez aniyana ci nuşteyi cerebneyiş esti, mesela hikayeyi esti, hikayeyi modern yani. Hikayeyi modern esti, şiiri modern esti. Sebebina mesela humara peyni de yew embazê ma psikoloji ser nuştu, perwerde ser nuştu. Ne çiye newi semed ma zaf keyfweşê ki no kültür nuşteki her warı her mevzu de yeno şuxulneyiş. Ez zaf ümiddara, hevidara ku na hevidara ki na kovarê ma zaf aver şona xizmetana plan kenay. Zaf spas kena. Peki Nadire Xan ez ra pers bikir nire tize eşkini persi cevap bidi. Peki şima de sansür, otosansür silino yani şima o seni a mekanizmasını xebtiyena. Ma de sansür çino yani ma sansür nêkenê herhalde nuştox bi xo xora otosansür kenê ke çiyê rusnenê ma rê lüzum nêkeno sansür. Yani ma rê sansür beno ma bi xo demokrat ma demokrat yani. Bele ez merak kena kek Nureddin va gerçi texmin ke nuşte olsun fehm kenî zanî kam nuşte eşkeno bêro neşir kerdiş kam nişkeno bêro neşir kerdiş gore ay nuşteyan şahine muhakkak yani nuşte ona siyasi zaf nîne ez texmin kena. Qes kriteri ma tabi yani gore. Krîteranê xebata vatê gerek binusiyê nuştê. Yani eke hîn nêbekî ma keme rast keme krîteranê vate ma tetbîq keme. Teyna no sansuro eke name xo no sansuro zor sansuro ma çin o. Spas. Nurettin wazenê to vajî? Ya tabii sey prensip ma zî vera sansurê, ma sansur newazenê. Yew kovar yew kovara kulturî ya. O na xet ser yani no çerçeve de ma nuşteyan qebul kenî. Heto bîn ra ma mesela heqereto şahsî falan bibo ma ey ca nêdanê ci. Ey ma dîqet kenî. Ma politik o nuşteyê politik o tuj bibê ma ca ci nêdin xora a çî ma çerçeveyê ma dinya yani. O sewbîna zî yani ma yo gruba Kurd a ma o xet ser ma nuşteyan qebul kenî. Nuştox zî o gore nuşteyan şeweno. Heta nika ma vaj hetî sansura yo çîyo ma yo niqaşo giran nekerdo. Belê. Zaf spas. Kek Selîm ez niha bêrê yani to heto tu va min qalê tu birna qusir mayın vate koma vate heta nika çi neşir kerdo. O watigo ma Swêdi dest pê kerd ma 10-50 kes bî ma nika bî 25-30 kes. Lê kesî ki yenê kombiyayîşan bi kîjan kam krîterana yenê vîjnayîş? Ya kriter ma tabii sere ra istê ma kilm behs kerd ma kombiyayîş xo viryenê diyînê de çerçeve rona ma vacê nîn ra yew sek mamosta Malmisanî va alfabe ma ser o qirar da ma alfabe Celadet Bedirxan xebetnenî yo kriterê ma no kriterê ma o diyînê ma Kurdî yani Kırmanc, Zaza, Kurd, Dumilî piyore zî milletê Kurdê, parçê milletê Kurdê ma xo Kurd hesebnenî û grubê ma no çerçeve ro no warde. Sewbîna kriterê manenê kriterê teknîkî û kriterê ziwanî yani gramerî. Teberê nê de çerçeveyê ma wina zaf qatî çin o. Seg mamosta Nureddînî û Nadire Xan va çiyo polemik virazo, çiyo tuj o, çiyo tebir menfaatî milletê Kurdun o, ey ma sere ra zaf hassasî nika devam keno. Tebirê yine de tabii merdimê ma vîjnenî seba gruba xebat ma qebul kenî inê kriter ma estê. Yew ge xebata ma xebata iddiala yani herkes şahsi imkanan xo û fedakarê xo ra beşdar bî. Roja verên ra heta nika no wardo. Ma paştê ma de keso ku yardım biki çin o belkî ge ge ma sponsorê kenî merdimê welatparêzî û dezgehî estê ama esas xebatê ma sere ra ma xo rê pê fedakariya xo kenî. Ge her merdimi nê şarto qebul bikir. Diyêne zaf ra kêmî bir alaqayı bibu alaqa bes niyo. Sered ma vatên alaqa belki bes ama hêdî hêdî ma na kriterê xo kêmî girin ma van ge zaf ratan xebatê yê bibu yani nuşteyê na xebat sero yo şekli de xebatê ziwanî sero kedê emegê yê bibu. Ey diyêne yani hîrêne ma vajî çerçeve û ma rono nê çerçeve lazım o qebul bikirin. Alfabeya çerçeve û ma Kurdî ne nê çerçeve qebul bikiro. Bînî zî tercih ma estî. Yani tebir kriteri tercih ma estî. Tercih ma çi? Eger cinî bo raştê yani eşkera wazeno ma goştara ma bizonî xusiyet na grubê ma o ma cinîyan tercih kenî. O xora ma miyon de cenî estî heta nika pancî çar hebî zî Nadire Xan de sere de beşdarî devam kenî ma wazenî ziyed bikirî û cinî ma Kirmanca Kurdan veng ma beşrawî ki ma wazenî hîna zaf bî. Ey diyîne tayn mintiqa de tercih ma estî. Yani nê mintiqa ra merdimî çinê bî estî çi grubê ma ra. Heta mimkun o her mintiqa ku tede Kurmancî, Kirdî, Zazakî, Kirmanckî yeno xeberdayene a mintiqa ra îstîye û xusîyeto zaf muhîm û ma sîyasî yew grûb nîya ama heme sîyaseton Kurdon ra kadro ma îstîye û bellî yew çî yînî zî tarîxê yînî esta îro zî otir o. Nê çerçewa ma îstîye ez niwazen zaf derg bikîrî sewbna belkî teferuat merdim çî vajo xêlek îstê derheqê xusîyetê na grûbê ma de feqet ez zon ehende bes o yanî. Belê ez wazena qal bidî mamosta Malmîsanic. Yo persa bingehîn persa yanî ku miyanî şar de miyanî tay hetan de yena münaqaşakerdiş vanê standartizasyon şart niyo yani no zi yo vînayê teber ra ameyo işte bi standartizasyon ziwan beno feqîr fekê mintiqayan beno vîn a dewletiya mintiqayan bena vîn û her kesê mintiqayê xwe biniso hêna holo hêna dewletiya çira standartizasyon yani lazim o ehemiyetê standartizasyon çi yo ziwan de? Gama bînî min behs kerd wexto ku merdim nuseno mecbur o mecbur maneno ku tay çiyanê muşterekan tespît biko. Eger wina nêbo yani merdim şino wina nêko zî o wext merdim sekeno o wext her kes zey xo nuseno. Dew ra dew ma vajî wîlayet ra wîlayet ferq keno. Wexto ku o şekil dewam biko tayn problem estî. Ma vajî wendoxî weş ê metnan fehm nêkenî. Ma vajî o merdimê ke ma vajî o merdim Diyarbekirij o ya Pîranij o gorey eger mintiqa xo biniso o ki Qoçgirî de ma vajî Modan de Anadolu de Aksaray de Palu de Sêwreg de Şankuş de belkî weş fehm nêkeno yanî. Yan zî ino çî semedê mintiqanê bînan zî wina. Ay ra vera vera yew formo muşterek lazim o, yew şeklo muşterek lazim o yanî. Wexto ke şeklo muşterek zî ma tespît kenî yanî ay formê bînî, ay şeklê bînî zî ma nêwazenî ê zî vînî bî, ma înan zî tespît kenî yanî hem xezîna çekuyanê kirmanckî, xezîna kelîmeyanê kurmanckî ma tespît kenî hem zî varyantanê înan, varyantanê cîya cîyayan ma tespît kenî û ma di ferhengî heta nika neşr kerdî yew kirdkî yanî kurmanckî tirkî yew tirkî kurmanckî. Ê ferhengî de, ferhengê kirmanckî tirkî de ma ê varyantî zî pêro tespît kerdî ke ê vînî nêbî yanî o xezîna ziwanê ma ya. Nika standardîzasyon seba fehmkerdişî muhîm o. Seba yewbînî ra, yewbîna ra fehmkerdişî muhîm o. Ma ferz bikê ki îdarî, mesela ma tena hetê îdarî ra eger bifikirî, ma ferz bikê ki yew yanî yew qerarê yew mehkema nusêno yanî. Ya zî ti îfadeyê tayn şahidan gênî yew mehkema de. Nika eger çî muşterekî çinî bê yanî înan ser o ti nêşî qerar bidî û vateyê înan ma vajî her kesî yew şekil vajo o çiyo ki o vana o hakim yewna çî şêno ay ra fehm biko yanî. Mesela çekuye esta yew mintiqa de yewna mana ya mintiqa bînî de yewna mana ya. Formo standard çin o. Misal ma vaj eger hakim ê îfadan ra fehm nêko yanî senî qerar dono? Eger qerar bişîno qeraro xelet bido, xelet fehm biko. Welhasil yew na zav yew nimûneya asan a ya zî. Ya ma vajî yew îdarekar yew qerar ma vajî neşr keno. Ey uca de wexto ê neşr keno gerek ê ke wanenê fehm bikê yanî. Eger xelet fehm bikê ya fehm nêkê o senî o îdare zî yanî hetê îdarî ra, hetê fehmkerdişî ra, hetê asanbîyayîşî ra zî yanî. Yanî yew hetê ra zehmet aseno. Zehmet çi rê aseno? Çünkü her kes tenya ê dewa xo, mintiqa xo weş zono, cayanê bînan nêzono. Uca de yew zehmetî yanî çi gerek tayn taqet tayn bixebat biko ki fehm biko. Uca de yew zehmetî esta vernî de. Ama wexto ke a zehmetî ra pey kar asan beno. Çinî asan beno? Yanî ti zî wexto ke nusenî ferheng esto destê to de ti goreyê ay nusenî ya zî kitabê raştnuştişî esto ti goreyê ay nusenî. Ez gorey ay nuseno, o bin gorey ay nuseno. Nuştiş de merdim asani anceno. Yani mi vaya mesela mi xu ez rawna nuseno, tecrübe mi esto. Fakat mesela tayn çekuy esti, ver mi karar nêdani ez wina binusa ya wina binusa. Nika rahat biyo karê mi, ze nuştoğ yani. Ez ê ferheng ra ê raşt nuştiş ra wnêna, ez gorey nusena. O raşt şart nêyo ki zey dewamı bo yani. Ya zey qezay mi, ya zey vilayeti mi. A heta yew rahatî zi virazeno yani. Çünkü dinya de milletan bîna pêrin wina kerdo yani. Heto bîn ra ziwano edebî yani, ziwano edebî, ziwano ke merdim pê edebiyat biko. Mesela ma vajî merdim yani kam millet ra beno wa bibo. Ma vajî yew Türk yani misal yew roman wazeno binuso. Yew nuştoğê Türkan wazeno roman binuso. O tene Mi tam waşt ez no ciyet te ra pirs bikirî baş yani belê yani edebî zaf mühim o. Mesela ma vajî gorey a Çorumij yani gorey dewa xo ma vajî ez zanayışê dewa xo û şîvey dewa xo binuso. Geliyon, gidiyon, çi filan şîva îna esta. Nika ê binuso ê mintiqanê bînan de hem fam nêbeno hem zî ê êre yew tam nigînê yani. Yani o belki dewije işte dewije ma ve seke, di seke fazla. E belki fam bik dew. Ama yo nuşto normal yani dünyada seba dewa xo tene nênuseno yani. Wazeno ki insanı bînî fam bikî. Dew ma vaj ê hemwelatî bînî fam bikî, vatandaşı bînî fam bikî. Kam millet rawo, ay milletdaşı ey fam bikî. E gore dewa xo tene binusê, ê bîn fam nêkenî. Yo tam zira nigîni yani. Zono edebî wina lezelezi nêviraziyeno. Wext wazeno, xebat wazeno. Çünkü wext ziwan megama bîn ziva yani wext merdim qal keno, herkes gore xo qal keno yani. Yo merdim seni Musa o tewir qal keno. Ama wexto tu va ez nusena, te mecburi gerek tayn çiya bimusî ki dima binusî. Ma vajî keso ki nuseno beno nuştoğ ya beno şair yew seviye esto yani. Verê heme çî ma vajî nuştiş musaw, alfabe musaw, vera vera ê şivanê bînan zî musaw û êre hesa çiyê ki edebî wexto nuseno gerek yew tam bido yani. Wendoğ êre yew tam bigiro, seviye seba ki bişo tam bido, gerek seviye ê ziwanî rind bo yani. Ziwanî weş bizono ki weş bikar biyaro. Merdim ku tene ê dewa xo bizono, maya pî xo, aile xo bizono ya çevrê xo bizono, o nişino tamê edebî bido wendoğanê ki cayê ciya ciyayan rayê. Semed nê tamê edebî ê ma vajî lezzetê edebî estetik yew çî bibo yani ayrı yew standartizasyon lazım o. Milletan bînan zî wina kerd. Yani ziwanê heme milletan de ziwanê qisekerdişî ciya o yani. Ez mesela ez İsveç'te menda. Tanca ez Stockholm'da ez mendini. Dima mesela şiyona bajar Boros, Göteborg ez aycane mendim. Mesela uca şiveyni tamamen ciya o. Hatta belki gege tançiyan yewna ra fehm nêkenî. Ama wexto ki nuseni o ziwan standart est. Ma vajî mesela Ereb misal. Erebi hani yo edebiyatı Yunan kanu dewlemend esto, kehanu dewlemend esto. Erebi mesela mi xu diyor tecrübe esto yani. Tecrübe mi esto. Mesela ma vajî Erebi Lübnani ya Erebi Suriye ve Erebi Fasi, Erebi Cezayir'i wext qise kenî yewna fehm nêkenî yani. Mi diyor yani. Fakat wexto nuseni pêro Erebiya Fusha diye yo çi esto yani Erebiya standarde. Gore ay nuseni ayrı yo edebiyat Yunan xurt esto. Zonê bînî zonayê yani. Eger wina nêbo nê çîk mi vat yani hetê îdarî ra, hetê fehmkerdiş ra, hetê edebiyat ra, hetê hunerî ra dewlemendî a zengînî peyda nêbena û ziwan feqîr maneno tenya lokal var ya mehelli yani herêmî maneno û bes niyo yani nuşto yo nuşto wext hikaye nuseno, şiir nuseno, roman nuseno, tiyatro ma vaj eserê tiyatro nuseno. Nê çîza mesela ez xo ra ez zana yani tecrübe xo ra. Mesela mi verî mi waştinî, yani serrûnê 70 mi waştinî çî edebî binuso, ez zaf tengane dibîya yani. Mesela mi nuştinî mi vatinî, o wext ez tabi ya ma vaj kirdkîya kirmanckîya dewa xo zana. Ez dewij a yani. Mi Pîran de orta mekteb wendbi, ez ê merkezî Pîranî zana. Dima belkî işte nezdî ma tancaya ez zana. Mesela mi vat ez binuso, baş ez gorey nînan ra ez kamî nusena yani. Ez wexto nusena ez emîn nîya ez senî wa binuso. Ez gorey dewa ma binuso, ya gorey merkezê Pîranî binuso, yani filan dew binuso. Semedo ki yew peym ma van yew çî çinî bi, yew ölçü yani kriter çinî bi. Nuştiş zî mi rî zehmetî vejîyaynî yani. Yani seba nuştoxî, seba wendoxî asanî peyda bena û yani gama min mi va ez tekrar nêkin yani ço tewr muhîm. Nuştiş de yani seviya tewr berzi tamê edebî yo yani. Ma felsefî û edebî û zono ki a seviye nêreso a tamê nêdano yani. Û heto bîn ra tene o nîyo yani tene o muhîm û edebî û felsefî ma vajî fikrî. Fakat yone ço zaf muhîm est hetê ilmî ra yani. Mesela ma vaj ti yo kitabê tarîx nusenî ya ti yo kitabê sosyolojî nusenî ya ti yo meqaleya ma vajî çi zana antropolojî ser nusenî. Baş ti senî wa nusenî yani ti dewa to de çî çinî yani zaf çî estî zaf termî çünkü cemaatê ma imkanı nîdî dewanê ma de ê çî nînî zanayış nêwend insan işte ma vajî wendişê yo sînor kerde bîyo. Ti eger yo standart çini bi ti ma vajî sosyolojî ser û antropolojî ser tarîx ser astronomî ser û çi zana fıkhî ser û yani hukukî ser û tu di senê binusî yani tu nişî binusî. Yan zî eger nusîya ti fehm nêkenî yani. Çünkü o ziwan müşterek nîbîyo yani. Nika ê ki vanê standart hewce nêkeno tabii herkes serbest o şino standart nênuso. O di çiyan ra yani yani yew ma vajî nê çîk mi vatî tabii hema zaf çîz est wext ma semedo ku sînor kerde ve zaf derg derg bikam. Yew mi va nê sebebê ki mi vatî o kes ya a kesa ki wina vana ya vano nê çiyan ya nêzono ya ser nêfikriyawo ya zî ehemiyet nêdono ci. Yew ay esta. Yew ez yani tembelî esas esta. Mesela tay merdimî zî tu Tirkî vanî katlanamıyor. Yani ê çî xo çima nêkeno ki ya bimuso işte nêzonê standardî bimuso dewa xo tenya ay sînoran de nêmono. Çünkü ê rehet o ê ma piyê xo ê ma xo piyê xo herkes zono yani. Ê çiyanê bîna yew ked lazım a, yew emeg lazım o, tu gerek tay xo biqefilnî, bibetilnî yani. Semed ara tay zî wina ay xo rê kenî bahane yani işte zono standart mühim niyo ya lazım niyo baş çi lazım ya ti sekenî yani ti senî komünikasyon virazenî ma vaj ti senî insanan wendoğan reyde yew çi ma vaj müşterek virazenî. Evet, spas. Mamosta Wazir, bine qefliye siyasi zî bexşîno. Belkî hetê xo siyasi zî bibo ez derg nêkena. Evet. Mi vaya mesela tay merdim belkî nêwazenî no çî bibo yani. Nêwazenî yani ya endişey xo şexsî estî ya endişey belkî siyasi estî. Yan zî ma vaj nezanî ya nezanî nêbo zî teng fikrî yani dar düşünce Tirkî vanê ya. Yani tenya mesela mıntıqa xo ma vajî misal ma vajî eger o ez misal vana yani mesela Sêwregij o ama tenya vano işte Dimliya ma misal ez vana Sêwregij wina nêvanê yani ez hani iftira nêkan. Ê ma ê baş ê to tamam ê bînî sebenî yani ê bînî sebenî heta ez qusur manê ez dernek tenê yew numune ez vajim rey ma rew yani serran verînan o wext Med TV filan bi newe viciya bi rey ma viciyay Med TV işte ma qisey kerd mi va ez kirmanckî qisey kenên va ya kurmancîya tu weş e mi va ne ez gerek kirmanckî neyse ma kirmanckî qal kerd uca nika merdiman ma işte waya mi filan înan ez temaşe kerdbî mi tabi ez wazana wata ez qal kena ez wazan işte keliman mintiqanê bînan zî vaja tenê ez fehm bik do waya mi ra va ya birayim va. Ina Kirdkiya ma ya pak û delal vato, ca verday ti ê çiyo ti ê qaranê bînan vanî. Çunke ay rê tena kirdkiya dewa ma muhîm a. Ay tam ma vejî ay ra gêna, ay bînan ra xebera xo çin a. Eynî çî seba ê cayanê bînan zî wina yo yanî. Neyse zaf der nê. Belê ez zaf spas kena. Nika no persê mi esta şima heme çeremîn ra no ma bi Nadire Xan dest pê kenî. Ma behsê mamosta behsê ehemiyetê standartîzasyon kerd. Yani ma zanî ke esas xebatê ma zaf muhîm xebatê terminolojî ya. Yani ma wextko na xebat kenî ma guerê kam peymanan yani qalan vîjnenî. Wextko ma yew terminolojî de yan zi çiyan bînan de yew çi vîjnenî gorê kam terman vîjnenî gorê to no metodî ma ti sinî vinena no metodî vate çimkî sere ra tayê embazan va ke ma yew mintiqa esas bigêre û ma a mintiqa ser şero la vate yew mintiqa esas nigena yani pîyerin kena tîyemûn mîyan ra vîjnena. Yani ti no derheq de sevana Nadire? No seba vîjnayîşê çekuyan ti vana vengê to ma rê. Terminolojî goreyê çi kenî û senî vîjnenî? Terminolojî û çekuyan belê. Terminolojî çekuyan û ti yani hetî ma vaj standartîzasyon çira muhîm o û derheq de ez eşkena fîkir xo vaj yani kilmkî. Yani tabî zaf ziwanan ra têvera kenê çekuyan. Verê her kes çekuya mintiqa xo vano. Mesela kamcî çekuye yena çi mana ya kî ma yew çekuye tespît keme. A çekuye kamcî mintiqa de çitur yena vatene. Her kes ay ser fikrê xo vano. Verê her kes mintiqa xo de çitur name keno. A çekuye çitur vanê, çitur miyanê cumle de xebetnenê ey ser o vindenîme. Dima eke a çekuye zaf problemin a mesela ma vajime her cayê welat de ciya ciya yena vatene o wext koka çekuye ser o vindenîme. Koka xo orijinalê xo çik o gelo? Yan kî lehçeyanê bînan de çitur yena vatene yan fariskî de yani zonê ke kirmanckî ra nêzdîyê aynı koke ra amê înan de qayt kenîme. Münakaşa beno tabî çekuyan ser o zaf. Yani yew çekuye desinde nîne qebul kerdene. Her kes fikrê xo vano heta ke her kes îkna bî heta o wext kî ma münakaşa keme. Gorê ey yani a çekuye tercih bena. En peynîye de tewr peynîye de rey dame yani eke hona kî her kes yani tay kes îkna nêbîyosa reydayîş a çekuye tespît keme. Yani qebul keme. Ê bînan kî sê varyasyon unca yenê qebul kerdene yani nêerjînê zon ra. Ê kî manenê. Jûyê tek çekuye seba nuştiş zê standart yena qebul kerdene a ke umumî qebul gureto. Ê bînan kî ma sê varyant nuseme. No tore karê xo devam. Yani ti sinî vînena no metod ma yo mintiqa esas bigiro tayê sinî vînê. No metod tabî kî yani mi gore kî tewr baş no nika eke yew mintiqa tercih bikerê her kes ez mesela wazen ke Dersim bo. Yani zonê Dersim tercih bibo. Çünkü me ez rind fam ken birayê mi, wayê mi, dewizê mi her kes no zon zoneno. Tamamen zonê mi bo ez hên wazen. Kek Nurettin kî wazeno yey bo. O bîn kî wazeno yey bo. Çünkü raşt her kes zono ko ma xo ra muso seba ey tenena anlam ifade keno, mana ifade keno. Çünkü tekiliya ma ve ey feki hissi esta. Labelê problemê nuştiş zor çiyo dibîno. Yani ma nêşkîme ke. Zono ku da xwe de ma xwe re musayme ma ki be î binusîme teyna çend kesî yanî işte dewizê ma fam kenî. Ê bînî yani Dersimij bi xo bile fam nêkenî yani grube de ma vînîme mesela ma hîrê kes Dersim ra yîme. Tay çekuyî yê ke dewa ma de estê înan de çin ê. Zaf çekuyî înan de estê dewa ma de çin ê. Ez qey nêhişya pê. Yani ma dewê ke ma jûmin ra nêjdî me aynı mintiqa ra bile ma xo bi xo bile zaf zor fam keme. Coka standardizasyon elzem o. Nika ma yani o ke hata nika virajîyo, zono ke hata nika standardize bîyo, raştî zaf kes bi gorê nê nuseno ma hemîne ra kî fam keme. Ma pêro jûmin hema hema yani sede se nêbo kî rind o yani no metod ez van tek çare o, zor çarê ma çin o. Belê, belê spas kira. Kek Nuredin tu pers fehm kerd? Belê. Ya tabii standartizasyon têna ma nikerde. Yani ver cuma zaf milletan esaf ziwanandı, ziwanan xudin no standartizasyon kerda. Yani tabii ma de inan şansı inan esto. Yani mesela ma vaj devleti inan esta, yo ekonomiye inan este, pazar inan esto, ma vaj mekteb inan este, sevbina vasıtayı standartizasyon esti. Yani çi heyfo ki ma de wina imkan çini. Yok yani tay mesela imkanı unay yo demo ma vaj ortaydı, yani yo demo dergidi. Bu xu standartizasyon keno yani. Ya ma de wina yo imkan nebi. Yani coka ma en münakaşa keni gelo ma gani seni bikerdini yani. La nika ma çı usul tercih keni ama bikiri gani a hazine-i ziwan muhafaza bibo. Nika eger ma yew mıntıqa tena esas bigiri zon ma mahkumo yani tena ma vaj dewlemendiye averşeyişê a çi gweri ma vaj şekil guretini. Nika mesela ma ewro terman sero xebti, tay çekuyan sero ma xebti. Yani yo çeku cia cia mıntıqa de cia cia maniye est. Yani nek teni tena varyanti çekuy ra bahs nikena. Yani manayı aynı manada çend çekuy cia cia esti. Nika eg ma yew mıntıqa bigiri ay binan ma piyorun vindi keni. Yani coka no metod ma semedo ki imkan ma bin çini no metod ma metod ki tor baş eseno. Yew ma mesela ma zaf çi museni Dersim ra, Siverek ra, Cayan Binan ra, Çewligo Palı ra, Piran ra derheqi yew manadı çend çekuye cia cia veceni medi. Mesela tay çi zaf orijinal o weş maşini yani. Eger ma tena mesela ez Çewligici ez tena peki Çewlik seri şeri tena yani ma vaj Kırdkiye ma, Kırmanckiye ma mahkume feki ma bena. La nika ma hemin ani pyeser ma inan miyan de tercihan xu bölü keni e binan zi ma muhafaza keni. Yani yew çi şar ma seni telaffuz keno wa bikiro seni vano wa vajo ma hemin qeyd keni şima eşkeni yani çiyan de xebaten ma de inan bibini. Mesela ma kovarı de netice kombiyayışanı xu ma neşir keni. Şima uca vineni yew çeku ma mail xu ser, yew çeku ser ma mail xu ifade kerd, bölü kerd. Çeku bin zi se varyant ma gureti. Yani çünkü hak ma çino ki ma vaj ma na çeku nigeni yani. Çünkü ah hazine-i şari ma ma muhafaza keni. Yew zi semedi na mesela de ez wazena çi vajı se ki şima zane ki yani ziwan ma yew ziwanı çiyo yani ziwano modern niyo, ziwano dewijano, ziwano mesela evet yew co tay cayan de bajar ma bila rawna bajar ma ma dest ra veji. Uca de çi bi yani ma Türkiye herinde ziwan hakim ziwan ziwanı anlıyor. Yani hakim ziwan ziwanı anlıyor. Raşta coka mesela la cü devam kena hayat devam keno çi newe vejeni gani name inan bikiri yo etra modern biyişo esto nika gani ne hemen. Goreyê ziwan ma bêrî îfade kerdiş, gorê bêrî tespît kerdiş. Nika dema ki ma terman vîjnenê, semedê cuyê ewro o cuyê bajar heme cuyî tabi ey dewan xo ra ma de estê. Lê la semedo ewro o semedê yew cuyê bajar ma wazenê ki ma terman xo vîjnenê, tespît kenê, vercu ma rêz kenê hemin embazan ra şawenê, ey zî pêşniyazan xo vanê. Mesela ma heta ewro terminoloji akademik ma vîjneyê, ma tespît kerdê, terminolojiya belediye ma tespît kerda. O sebebine waran de gelek cayan, çiyan de waran de ma terminoloji xo tespît kerdê. O ma devam kenê. Xo ra semedê warê cuyê ma xebatan xo devam kenê ki ziwan ma heme cuyê de, heyatı de bêro qisekerdiş, nuştiş û şuxulnayış. Spas kena Kek Selim, no derheq de ti se vanî? Ya çîk zaf çîk vajî çinyo embazon behs kerdi. Fakat ez wazena yew nokta ifade bikirî. Yani standardizasyon tabi mecburi yo prosesa. O wexto yo zono prosesê standardizasyoni ra viyereno, yani bê hemdê xo mecburen tani bedelnayişi bini. Yani di safhay mühim isti tarixê her zon di yo wexto zonê qalkerdiş ra derbazî zonê nuştişi beno. Dünya de heme zono na proses na sürec ra viyertî. O wextoni zaf radikal bediliyeno. Ey diyin de wexto standardizasyon beno, nê di zaf radikal yo bedelnayişi beno. Ma zimonî Awrupayın de zonê. Te nika İncilonê ki vero ki Almanki standartize biyo, Swêdki standartize biyo, nusiyê ti wanenê, yona çeşîtî badyo ki nê zonê Awrupayî standartize bî û İncil nusya yona seviye o. Yani ey ra merdim vêneno ki tenya uca nîyo. Ma zî yani yo şaro ki, yo milletê Kurd, milleta ki bê dewleta, yo milleta bê dewlet miyon de ne lehçeyê ma Kirmanckî, Kirdkî zî heta nika en pê mendo, şans û imkan û fırsat nîdîyo. Ma dest pê kerd standardizasyon bi gruba xebata vateyî ra dest pê kerd. Her millet, her şar li gor şart û mercon xo keno. Standardizasyon model istiye û metod istiye. Seg ambazon behs kerd. Ma şartı xo gore yo metod, belki merdim eşke vaj yo model girota ge ma piyerin lehçe ra gini û mawnini isabetli ya û yo mecburiyet ra yani şart ma mecbur kerd. Eyra yani ziwanî ma no prosesê standardizasyon de beno zimano nuştekî nokta ge ez wazen taybetî vacina ya wendo ma sege mamosta Malmisanî va aileyê ma, wayê ma, birayê ma, dewîj ma, hemşerî ma tede her kes icabında yo şekli de çî xo on zon. Ya voni şima işte zonî ma bedelnenî, şima ona kerdo, ona kerdo, a raşte işte ona ya filan. İnsani tabi mesele standartizasyoni fehm nikini ya zî yani sek ma onini tra na prosesi nonini. Çiko mecbur heya yo demeşin no hetra tabi mari tani rexneyê ne ca de yini ma hürmet kini o yo heta zî ma çi do motivasyon don ma yani ma belki hina dikkat bikire fra hina ihtiyatlı be. Eyra heta nika na proses de çiyo ma kerdi bêguman qet galetiyê ma çinî, kemasiyê ma çinî, ma nê nivonî. Ama ma vênenê ki yeno qebulkerdiş, yani ey nusînî nê tatbîqînî xora şart û standartizasyoni yo zî peymeyê şartî ew ki tu onî miyonê ey şarî de, ey cemaatî de neslo bîn eger zaf ra tonê tatbîq keno. Yena mana ke tu rar raştê û no het ra Grûba Xebata Vate çiyê xo ra emîn a feqet îhtîyatlî ya. Sewbîna tabî çî bîn krîter bîn îstî raşta embazon ardî zon ez niwazenê êyni dubare bikirî. Şansê ma û en muhîm yo zî nê de hema hema her mintiqa Kurmanckî, Kurdkî tede yen xeberdayîşê embaz îstê û nê însanî zî eyînî ziwanî ma ser o, lehçeyê ma ser o kar û xebat kerda, ê hêrî virîn û emekdarî û warî belî yo sevîyeyê ma mîyon de no şansê ma o zaf pîl o. Înîn ra ver yanî sewna yona ca de ma tebêr ma tabî nusên îstê, ona yo xebata muşterek, kolektîf û no sevîye de warî yo birîkîm a û her mintiqa ra beşdar bo, muhîm ey ra standardîzasyon û çeku tesbîtkerdişê seg embazan va inî pêrî zî ma rê awantaj ê û yo heta zî ma arşîvê lehçeyê xo virazenê, yo kelîme zi dahî ma niwazenê vîn bibo. Ez çiko vajî new. Belê, spas kena mamosta wazen ti yo metod ser eger tu way vûn kilmkî vac û esas persê mi ti sere da redaksiyon de bî û serredaktor bî ti nika tabî redaksiyon de nêbî jî ez zana ti zaf bi dîqat vate taqîb kenî. Yani roja verîn ra heta nika çi vertşiyayîş bîyo yani kovara vate de hetî naverok ra, tedeyî da ra, hetê temayan ra, hetê mavajî teknîk û raştnuştiş û gramer ra û rolî vate, kovara vate û grûba xebata vate çi yo kirdkî de, sinî yo rol kay kerdo? Verê ez wazena a mesela ke ma vajî senî no standardîzasyon senî bîyo? Mesela dinya de yew embaz behs kerd, ma ra ver zaf miletanê bînan ziwana standard kerd, senî bîyo? Yani ez bê ku derg bikim vaja, tarîxî, hetê tarîx ra mîsal ma vajî miletê Ewropa înan de verî ma vajî yew dewr bi, ma tira vanê dewrê feodalîte. Mîrey bî yani, begî bî, feodalî bî, feodalî cîya cîyayî. O wext hema milet ma vajî nêvirazîyayî, millî yew çî orte de çinî bi. Ê began, ê mîran, mintiqa xo de feodalan her yewî yew çî teqîb kerdî, hetê ziwan ra zî û sewbî zî. Dima mîyan tarîxî de ê feodalanê ê welatî ma vajî mîyan de, mîyan ra yewî zorê ê bînan berd û ê girewtî binê hekimiyetê xo. Wexto girewt binê hekimiyetê xo, a merkezê xo bi merkezê ê welatî. Mesela ma vajî Fransa, Paris. Paris mesela verê ku Paris bibo merkez, merkezê millî, zonê înan mintiqayan gore zaf cîya cîyay bî yani. Heta nika zî tayê hema zî dewam kenê yani. Feqet wexto Paris bi merkez, şîwa Parisî bî zono standard û ê bînan vera vera qebul kerd, day qebul kerdiş. Tirkîya de mesela ma zanê, Tirkîya ez bi xo Anadolî de menda mesela, Çorum de menda, Çankırı de menda, Afyon de menda. Zav çiyo yani, ferq zav o ziwanê qisekerdişî. Feqet ma zanê şêwa Stenbolî ze ziwan standard qebul kerda. Tabi semedê ku dewlet a, yew sistemê dewlet esta. O ziwan dawo qebulkerdiş û ziwanê Heta vanê İstanbul hanım efendilerinin şivesi. Yani şiveyê cinîyan İstanbul. Bele, yani velhasıl şiva İstanbulî buya biya ziwan standard. Ereban mesela ayrı yo. Ereban semedê xo pêxemberê İslamî Muhammed Kureyşî bi. Kur'an semedê xo seba Müslümanan, seba verî tabi seba Ereban, seba dima seba Müslümanan bînan pîroz, muqeddes o. Ay ziwano ke ê Kureyşî yo, a şîwa îna Kur'an de esta, bi tesîrê Müslümanê. Ê erebanê bînan zî o qebul kerd, o bî lugal fusha yanî ziwanê standard. Ê bînî ê teqîb kerd. Nika ez wazena cewabê persa to bida yanî çirî ma nişinê ey yew mintiqa bigîrê yanî. Ma nişinê çunkî ê ma zî verî begê ma, mîrê ma bî mintiqanê cîya cîyan de. Feqet înan tarîx de yew zey ê Ewropayî ra nêkerdo, zorê ê bînan nêberdo û yew çû merkezî nêviraşto yanî. Dewleta ma ya milî nêviraşta. Semedo ke nêviraşta ziwan zî yew mintiqa ya zî yew dew pardon yew şehîrî nîyo yanî yew şaristan nîyo. Her kes goreyê xo ê koyanê xo ra sey xo qisey kerd. Semedê ra yanî ma yew mintiqa esas bigîrî nêbeno û ê mintiqayê bînî semedo ke ma mîr nî ya ma feodal nî ki ma ê bînan Tirkî vanê ya bastırmış ki bigîrî binê hakimiyet xo yê ziwanî bidî qebulkerdiş. Ewro newa yew çî mewzûbahîs semedo ke nîyo. Ê bînî ma vanê ma yew ca bigîrî merkez qebul bikî ê cayê bînî reaksîyon musnenê yanî hîssîyat yanî mesela nika ti vajî Dêrsim Sêwregi vano ya Dêrsim çirî Dêrsim çirî Sêwreg mi Sêwreg ti bigîrî Çolîgij vano ya çirî Sêwreg çirî welhasil ê bînî yanî hetê hîssîyatî ra zî qebul nêkenê û reaksîyon beno belkî ma vajî yewnan bidejnî yewnan hîna serd bî cayo ke nizdî yewnan bi yewnan hes bikî sey birayê yewnan. Aslında yewna çîyo muhîm ke ez kilm şêno vajî yanî ziwanê ziwano standard yanî ziwanê millî yo. Ziwanê fek ya ma vajî şîwe yanî ziwano mehellî ziwanê dewjî yo. Yanî ziwanê dewjan o û ziwanê ê cematanê qijan o yanî. Wexto ke ti bî yew milete ti mecbur î ziwanê xo standard bikî. Yanî ê ke ziwanê standardî ma vajî nêwazî mana xo ê prosesê millî nêwazenê aver şêrê û nêşino zaten. Feqet wexto ke ti bî ti xo yew milet eger ti hîs bikî o wext ti dewjî ra vejenî ti hîn nêvanî ya ziwanê dewa mi, şîwa dewa mi, çekuya dewa mi. Ti vanî çekuya miletê mi yanî. Mesela ez bi xo mesela wina fikirînî yanî yew çekuyî eger kirdî vajî, kirmancî vajî, zazayî vajî yanî mi rê a muhîm nîyo dewa mi de esta çîn a yanî. Çünke ez ze milet fikirînî, ez yew mensûbê yew milet a, ziwanê yew miletî ez wazena. Ne ke ez dewa xo di seke, seke yanî mêrdimanê xo ez tenya bi ey sînor nêkena yanî. Welhasil no zaf yew çîyo muhîm o. Ê dînê yanî mesela hetê çî ra yanî hetê çirî tay embazan behs kerd yanî çirî pekî baş o ziwano standard şert o. Yew sebeb zî Nureddîn embaz ma Nureddîn tay behs kerd. Yanî gama bîn ma behsê ê çekuyanê ke mileti mîyan de estê senî çirî lazim o ke standard bibî ay varyasyonî varyantî cîya cîyay înan ra yew bêro weçînayîş. Yew a mesela esta. Tenê a nîya. Yanî zonê ma malum yanî yeno zanayîş ke nênusîya û îdareyê ma hetê îdarî ra ma vajî merkezê ma çin bîyo, îdare destê ma de nêbîyo. Şarî ma ze kolonî, ze sömürge ma vajî welatê ma kerdo, zonê ma qedexe kerdo, nêverdeno ma bi zonê xo perwerde bibî. Semeday ra ma ewro wexto ke binusî Tene ma behsê dewar û ma vaj dewar û bizan û golikan û bizêkan û hêga û gome û gew înan nêkenê yanî. Ma vajî ewro ma bajar bajar de cîya heyatê bajarî esto şaristanî yanî ma vanê şaristan Pîran de. Nê çîyê ke nê heyatê şaristanî de estê zaf çî, zaf terîmî, zaf çekuyî, zaf mefhûmî kirdkîya dewa mi de çin ê yanî. Nika kirdkîya dewa mi de ma vajî kreş çin o, ma vajî roman çin o, ma vajî pîyes çin o, tîyatro çin o, çi zana yanî hezar çîyo ke ewro teknîk de bîlgîsayar çin o, qelem belkî bî ama mîsal teknolojî ra ewro çîyo ke zaf ma îstîfade kenê o wext çinî bî yanî. Semedo ke çinî bî nameyê înan zî çinî bîyo yanî. Baş o wexto ke ez ewro bi ziwanê xo binusa yanî. Ez seke yanî. Eger yew xebata ilmî, yew xebata ti nê karî kena çinê bo, ti nişî xo îfade bikî yani. Ti gerek ziwanê şarî binusî, biwanî, xora wina wo, ti gerek bi o şekil dewam bikî. Na xebata standardîzasyon eynî wext vera ê ma vajî kolonyalistan, vera ê asîmîlasyonîstan zî yew mucadele wo yani. Mucadele ti tabî ma vajî çekdar nî yani. Ma çi zano yani xebata ma otur yew xebati nîya. Ama na xebata ki ma kenî vera ê ki nê zulm ma ser o farz kerdo en direkt zî bibo vera înan o yani. Çünkü ti wazenî ne mileta xo, mileta to bi ziwanê xo xo îfade biko. Bê standardîzasyon yan nêbeno yani mi ez zaf derg nêkeno. Wina wo. Çok to va to no çû peynî to çi persayî? Va rolî vate, kovara vate, gruba vate, yani çi biyo, çi rol kay kerdo, rola verî heta nika çi seviye? Raşt, raşt. Nika tabi ma hani rolê xo zaf gird nêkenî, mübalağa nêkenî. Ma realîstî, gerçekçî yani to de. Xebata her kes eyrî muhîm a yani. Nika her nuştox wexto yew nuşte nuseno, eyrî o zaf muhîm o yani. Nuştey ey eyrî nuşteyanê bînan ra zaf muhîm o. O ki xebati keno, ma verî warê ziwan de ya zî yona ware de, a xebata ey eyrî zaf muhîm a. Çünkü o bi ayê heyatê xo ma vajî dewam kerdo. Ma zî xebata ma zî ma rê muhîm a, feqet tu dê vanê hani ke zaf mübalağa nêkê, xebata ma muhîm a yani. Feqet semedo ke hêzê ma, qewetê ma zaf tay o, xebata ma zaf sînorkerde manena yani. Raşt a, goreyê verî, goreyê serranê neway, di hezar filan, epey yew averşîyayîş esto. Embazan behs kerd, mesela min va yani, mesela ez cenayê vajî hîna weş bo. Mesela ez wexto ke 1982 de ez Tirkîya ra vejîyaya, welat ra vejîyaya, Kurdistan ra, o wext kitabê Zazakî çinê bi yani. Kitabê Mela Ehmed Xasî bi, kitabê Osman Efendî bi. İnan ra ez xebera kes hema hema çinê bi yani. Belki çend kes xebera inan bi. Piyasa de çinê bi, belki medreseyan da bile Yani bibi zî bi herfanê erebî bi kesî nêzanayê Kurdistanê Bakurî de ê ki zanayên bon belki çend hem melayê feqî ê çinê bi ez to rê vajî yani. Mi çünkü mi çî wendo erebî farisî zî mi wendo. Çinê bî yani ê şarî miyan de çin. Çin çirê çin bî? Yew kesî nêzanayên herfanê erebî biwano. Didin ê ki bizanayên herfanê erebî biwano zî eger tede bidînî ceza danê ci ya sağ bi. Semed ara ê ki estî zî ya veşnayî ya nimitî ya nûse kerdî. Yani piyasa de ez geyra mi zor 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 ma yew nusxa peyda kerd. Çinî bî. Neyse ez der nêk. Nika eyro mesela tewr tay hîrsey belki çarsey kitabê Kirmanckî esto yani. Nînan ra nînan ra şeşt ra zavêr kitabî gruba na pardon weşanxaneyê Vateyî neşr kerdî yani. Û ferqê kitabanê ke weşanxaneyê Vate vetî û kitabanê bîna esto. Ferqo muhîm çi yo? Nê ke weşanxaneyê Vateyî neşr kerdî goreyê yew standardî tanî qayda tanî çiyanê muşterekan vejîyayê. Ê bînî zî tabî qîymetî esto kam binûso, kam ziwanê ma rê xizmet biko, binûso, çiyan neşr biko, elbet qîymetê înan zî ma zanê yani. Feqet înan nika merdim wexto ez teqîb keno wanen ez çünkü meraq kena her yew yew çeşit nuşt. Alfabe xo cîya ya, îmla xo cîya ya. Zaf estê herfan hema nas nêkenê yani. Keno tême kitab vet herfan nêzon. Ma vajî goreyê dewa xo nuşto. Yani mi waşt vajî yew averşîyayîş esto. No tenya tabî bi xebata ma nîbi ama xebata ma nê çî de yew rolo esasî ardo ca. Ê kitabê ke mi vatî mesela yani ma vajî embazanê bînan, nuştoxanê bînan nuştê ama yew keda embazanê ma yê redaksiyonî, ê weşanxaneyî tede esta ke înan rê ardim kerdo. Wina aver şino yani. Dima nê xebatanê nê kombîyayîşanê ma Selîm behs kerd, mesela welat de ma dewam kerd. Millet miyan de hîna vila bî. Verê ma Ewropa de bî, ma nişen bî. Dima ma ki. Fırset bî ma amey welat. Ma millet miyan de na xebat nisben relativ vanê yani o şekil vila bî û roj bi roj hîna vila bena yani. Mesela ti zî uca vizir ma embazanê ma xelata Kovara Vateyî da de yani hem seba hikaye hem seba şiire. Mesela yew cemato muhîm uca pêser bibi. Kurmancî, kesê wendeyî, kesê ke eleqedarî, kesê roşnvîrî, kesê ke ma vajî welatperwerî yew cemato erjaye uca bi. Mesela ma vajî 10 serre ver, 20 serre ver newa to nişenî wa bikî yani. Çünkü wexto ke xebate bî a xebate tesîr kena. 20 serre ver xebat çin bî to nişenî yew çî wina virazî. Yani vera vera yew vilabîyayîş esto hem hetê nuştişî ra hem hetê weşanayîşî ra kitaban ra kovar zî Vate zî yani Vate ay rolê xo ke embazan behs kerd ay dewam kena. Çirî çünkü ê ke Vate de nusenê hem ê bi xo dîqet kenê ke goreyê tayê kriteran binusî, peyman binusî hem zî heval embazê redaksiyonî dîqet kenê û no înan ser o tesîr keno. Hem nuştoxan ser o tesîr keno, nuştoxan ser o dima wendoxan ser tesîr keno yani. O ma nizdî yewbînî benê yani. Ma vajî wexto ke hem nuştox hem wendox wexto ke yew xebata standartizasyonî bena yew zon standart vejîno ma nizdî yewbînî benê. Ma hîna zaf zonê xo ra tam gênê yani. Mesela verî herkes ê koanê xo de bi, dewanê xo de bi, izole bîbî. Una nêbi yani. Ma vajî misal ez vano mesela mi ya mi mesela heta ke üniversite qednay mi yew Dêrsimij de nîno vîr mi mi sohbet nêkerdbi yani. Têkiliyê ma çinî bi yani. Ya ê bînî seba ê bînan zî eynî çîyo yani. Mi ya zî mi yew Motkan ra mi yew Dimilî Zaza nêdîbi ke ez tede qisey bikim. Mi nêzananî. Mi hiç nêzananî ke uca Dimilî qisey kenê yani. Na xebata ma zî yani. Mesela ma wext Vate de mesela ma çî neşr kerd misal ma yew nuşte Kirdkiya yani Kirmanckîya Aksaray ser yew nuşte mesela neşr kerd. Kam wina ya şima ne kotî ra ne ça ra vet ne Aksaray Kirdçî gêren Zazaçî gêren yani. Yani ma bi xo hem musay hem zî wendoxê ma musay. Yani no bil muxabere wekun tesir yewnan keno. Bi o hawa bi o şekil ma nezdî pê benê yani. Ti zanî ki ya no biray to bo ziwanê ey ziwanê to yew kultur xora kultur yew bingeh kulturî ziwan o. Çekuy wexto ti vanî hiç ma vaj yewna durî tewnin yew koy yew Dêrsimî ra yew embaz yew çî vano. Yewna embaz tewnin mesela ma vajî Qerejdağ do Dimilî û Kirdî o tewnin eynî çî uca de esto. O kultur o ziwano muşterek insanan ma hîna nezdî pê keno. Ti zanî no zî birayê to yo milletê to ra o yani. Ma zanî sewbî mesela ê ke nêwazenî Kurdî na milletbîyayîşî xo xurt bikê aver berî nêwazenî ziwanê înan zî muşterek bibo. Çünkü wexto ke no çok mi va virazîya o mesela şuurê millî ser o tesîr keno. O eksê ey zî ez vajî. Yani o ke şuurê ey millî bibo na xebata standartizasyon gerek teşwîq biko, gerek ehemiyet bido yani. Çünkü wexto ziwano standart nêbo ay ruhu millî, ay ziwano millî, ay hissiyatı millî zî nêbeno. Eger hissiyat to millî est ti nişî vaj ya ziwanê dewa mi ya zî şîwa dewa mi ya şîwa dewa to çi ya yani nika tu seke ya di seke ya tu yew gome dî uca ti hîr çar merdimê to estê ina çekuya mi muhîm a. Tamam to rê muhîm a raşt a her kesî çekuya muhîm a. Fakat ê bînî zî muhîm ê yani. Çünkü parçeyê a milletî ti endamê üyeyî azayê a milletî. Ti gerek perspektîfê to gerek hera bo yani. Belê belê. Belê mamosta zaf spas kena yani bi rastî tu zaf çî muhîm ard ziwan. Yani mi rê ez vînena esas mesela ê ku niwazenê ziwan standartize bo ê niwazenê ma yo millet bi. Yani xo zaf ray nayê akerde vanê zî. Belê temaşekerdoğê erjayê ma hêdî hêdî yenî peynî bernameyê xo ama ez wazena meseleyê xelatan ser o vinderê. Vate. Koma Vate hîrê rey xelatê edebiyatê kerd dayî warê hîkaye û şîir de. No derheq de ez wazena fîkirê şima bigirî. Nadire Xan goreyê to rolî xelatan çi yo semedê verçiyayîşê edebiyata û na hîrê ray xelatdayîşî Vate çi tesîr kerdo nuştoxan ser o? Xelatan, rolê xelatan çi yo? Rolê xelatan pers kena, îta veng rind nîno. Coka maalesef sereyê şimpê mi rê tercume keno kek Timurî. Rolê xelatan verê. Ez to fam nêkena. Vajî tabî yarenîye ken ez. Rolê xelate gereke bibo, yanî ez ma wezenîme ke bibo. Esto çin o, par zaf rind bî, ê ke beşdar bî zaf zêde bî, nêzdî 20 hîkaye bî, ez van şîîran de ke hîn bî, yanî zaf alaka bîye, labelê esmer ez van belkî sebebê pandemî ra ya kî zobî sebeb esto çin o, zaf beşdar nêbî kes, ama ez wazen ke ma israr bikîme, bi no metod ma şêrime çike raşt zaf eserê kaliteyîn vejîne, yanî mi ez bawer nêkerdêne ke hîkayeyê hende rindî, şîîrê hende rind vejî, zaf rindî, ez bi xo zaf pê qayîl bena. Mi gore rindîyêk yanî têna qayîlbîyayîşê mi nîyo no. Yanî raştî belkî sewîyeya edebîyatê dinya de nîyê, ez zaf emîn nîya ama hema hema nêzdî yê. Yanî seba zonê ma no zaf gama de girs a. Çike seke mamoste Malmîsanij va, hata serranê heştayan, heştayî de belkî hewtayan de qet çinê bî çîyo de nuştekî zonê ma de kirmanckî de. Ewro hîkayeyê ke yenê nusîyayene yan kî şîîrî raştî sewîyeya edebîyatê dinya de estê mi gore. Ez coka nî çî zaf muhîm vînena, yanî xelatê dayîş tabî tek bes nîya, la no kî belkî yew seba yew teşwîqî rind beno. Ez wazen ke no nîya tradisyonel bo, yanî her serre ma nê faaliyet bikîme, însan bizanî nîya yew faaliyet esto, belkî hazirîya xo serre ra bikerê, yanî ta juyê biqedîyo, seba ê bînî a bîne dest pê bikerê, binusê, tim binusê yanî. Kirmanckî ra eleqeya xo mebirnê. Xelatdayîş belkî seba nê yew çîyo motîve kerdiş bibo yanî. Belkî motîve bibo yanî însan belkî biwazê, çike çîyo de zaf îtîbarin o yanî. Îta de yewin bîyayîş ya da ya kî diyin bîyayîş, xelate guretîş, yanî nîtelîkê xelate ra zîyade no kar, no îtîbarê nî dayîne zêde ro mi gore. Coka her kes wazeno ke îta de yew xelate heq bikero, yanî hende rind binuso. Gerek Belê, spas kena Nadire Xan. Kek Nure, ti zi miyanê hem miyanê hem endamê redaksiyonî hem zi miyanê jûrî de bî û ti bi di reyo zi ti amade benî na merasimê xelatî zi. Yanî gorê to rolê xelatan çi yo û çi tesîr nuştoxanê kirdkî ser kerdo na xelatdayîşê Koma Vate? Belê, spas. Yani ez jûyê de nêbîya la sek şima zanê xelat ser sema organizatörê nê xelatê Kovare Vate ya, coka ez yo qede miyan de ya. Şima zanê na mesela no kulturo nuştekî Kirdkî, Kirmanckî newî yo o ma wazenê vila bo. O coka na xebat ma çi kerd, ma na rû wa na çi kultur wa vila bo, alaqa bivîno, prestîjî wa zêde bo. Dünya de heme ziwanan no proses, no tradisyon viraşto xo rê. Yani ha ma vaj şiir de, hikaye de, roman de, ma vaj huneranê rindan de ne çiyan kenî yani. Coka ma zî ma va sema çi, seba motivasyonê nuştoxan o seba prestijê nuştişê Kirdkî ma na xebat runa. Yani na emser ma çiya xelata hîrin ma vila kerd. Semedo ki Nadire Xan zî va pandemi, ridê pandemi ra gelek morali insanan kewto yani, bêmoralê. Reyna zî yew alaqa bibi yani, sey zerrê ma nibi no alaqa, la reyna yew alaqa bibi, ma eşkê xelat bidi yani. Yani şartanê pandemi gore, no jani gore, ma yew ez vana qey yew alaqa dî yani, gere ma nê biyar ver çimanê xo. Ma wazenê vila bo, yani bi hîrin, na çiya bi hîrin o ma vînenê ki şar ma gelek alaqa mojneno no çi xelat. Coka ez wazen ez wîna taxmin kena ki çend ma şartê Türkiye çend baş şero o na xelatê ma no kulturê nuştişê nuştekî Kirdkî zî bi sayeyê in xelatan, nê xelatan aver şino, vila beno yani. Evet, spas kena şand ez ji merasimê xelatdayîş dibiya ez rastî şaş menda çünkü zaf xelek insan bi, xelek alaqa bi, ayka me bikse alaqadar bi yani hemen zafî. Berê ma hedi yeni peni bername xo ez perso peyin şima ra pers kena û ma qedinenê Kek Selim ra ma dest pê bikirê. Ez yarê şan çiya yo bername nê embazî ko na programanê wina virazenî ma yo bername de beşdar bî. Mi va nê embazî ki qenebe ona moderatorê kenî ma biyeme yew ca ma yani qise bikirê ma wertax yo terminoloji bişoğulnê. Radyoyu va ki Kurd nini yew ca. Yani no yani şar de yani çi heyf ki bu seyo çi yani Kurd nini yew ca ama ma vinini ki kuma vate 25 serro yani na xebat kena 25 serro ame yew ca yani yew kısım Kurdan ame yew ca. Gelo sırrı ney çiyo yani ma zani ki no ekonomi yo ekonomi desteki yo heti Çinyo. Heme kes yeni na ne kombiyayışan bi imkananê xo yeni. Anji zi 25 serro na xebat ramena embazî ki sere de tede bi heme zafê na may tede de embazî newe yeni. Sırrı nay çiyo? Te seni sevanê no deraq. Ya raşta gruba xebata vatey no vardiz numuneya yani niyen Kurdan da numuneya no tespiti raştı o hedi yani tebir mazi çevre siyasi mavaj rêxistin partî nevenini o sey misal yena dayene yani vi sponseri û qalkerdiş xwe va her siyaset, her geleneki, her ideoloji, her fikir ku Kürdistanî Vakurî de esto partî tew ku hemme tede yani sere hatta îro tede istê mari nibiyo problemi. Çıra nibiyo problem? Yani ma rasê o heşmendî ki raşta ma yo welat ma esto, yo milletê ma esto û zon ma esto. Ma yani müşterek çiyê ma bingê çiyê ma neyî û seba ziwan xwe ma xebat kenî. Zon yo mesela siyasî niya, ideolojik niya. Zon heme rêxistinô rê, heme partiyo rê, heme fikr û ideolojiyo rê müşterek yo çi û yo vasıtaya yo millet rê, yo milleta. Yo şarî, yo komelî, yo mileta ke kena mileti, şerto esasî bingeyîn ra yo zî zonî na milet o. Fikir min o şexsî de embazê ke beşdarê na xebat bî sere ra heta na na hişmendî de yanî na zanayîye de ke û heto bîn o sebebo ma kurdanî zaza kurmancan ma zanê ke na lehçeyê ma zonê ma o yo talike de yanî eger ma mudaxale nikirî ma war nêvicî ma xebat nikirî no zonê ma raşta ke vîn bû yanî xora ma pêro zanî UNESCO no şeklê de îlan zî kerdo. Ey ra yanî hem hişmendiyê ma yanî bilinç ma hem mesuliyet ma hem tecrübeyê ma û virîyenê ma her yo yo seg va gelenek ra ame tecrübeyê ma est o û raştê zî fedakarê ma kenî ma yo bînî qebul kenî yanî û xebata muşterek de xora ona o yanî ti mecburî tanî çîyo xora bidî û tanî çîyo bigirî û ortax paydo muştereko vê ne esas ser o ma ame û heta nika ma dewam kenî û îro we ewro ra pê zî no şekil de dewam bikiro. Berhemê na xebat û qedirê na xebat zî girêdayî no zemîn û no perspektîfo ke heta nika ma ame no çerçeve no perspektîf de mendiş o. No dewam bikiro ma ya pê zî go na xebat dewam bikiro ca bigero û heto bîn ra raşta zî yanî eger milletê ma destek nêdê ma yanî ma vênînê ke xebatê ma zî mîyanê cemaet komel de mîyanê şarî de ca gena êdî êdî gena û veng ra nişya enê zî yew motîvasyon dono merdimî yew heyecan dono merdimî û merdim no şekil de dewam keno. Ey ra yanî ez vano kurdî yanî dezgê bînî zî ser o vindirê na mesela yanî îdeolojîyê mîyanê nê xebatona eno nifênî karona nifênî siyaset mîyan nifênî û menfaatî grûb û rêxistino mîyanê nifênî û îdeal yo xebat bibo xebata tede bî menfaat însan menfaat gêrî karîyer gêrî uca sere nişino. Ma no esas ra mi gore sebebê hikmetî serkotişê na grûb û nimûne bîyayîşê tî ra yeno. Spas. Spas kena ke mamosta Malmîsanij ti no derheq ti wazenî se vajî? Nika na mesele destpêk ra yani destpêkerdiş ra merdim şino îzah biko. Wexto ke kesê ke benê endamê na grûbe gorey tercîhê yani krîterê ke ma vajî tayin kenê krîterê ziwanî. Mesela ma nêvanê no merdim ya na merdime fikrê xo siyasî çi yo, rêxistinê xo siyasî çi yo, dînî, mezhebî, felsefî krîter ê nî. Krîter ziwan o, hetê ziwan ra yew faydeyê xo beno nêbeno ma aye ewnênî vernî ra heta nika û gorey ziwanê ma vajî ma erjnenê yenê têhet. Wexto merdim vernî ra ma vajî rast dest pê kerd bi o şekil dewam keno. Xebata xo mîyanê xebata xo de zî no tabî zehmet o. Kurdan mîyan de hîna zehmet o. Heta kirmancan zazayan mîyan de hîna zehmet o yani. Çünkü ma vajî nê embazê ke ameyê têhetê vernî ra belkî heta ewro zî dewam keno. Ma vajî verî rêxistinan yani organîzasyonan ciyayan de xebitîyayê. Heta belkî tayên zaf dijî yewnan bî, qarşî yewnan bî, yewnan dejnaw belkî. Feqet ma musna yani ma nawit, ma pîran de vanê ma nawit ke nê merdimî zî wexto ke yew hedef û yew xebata muşteregê tayê amancê muşteregî bibî, şenê pîya kar bikî yani. Wexto ke wina to dest pê kerd, ma wina dewam kenê yani. Mesela ma reyna zi ewro tabi her insan fikrê xo siyasî, dînî, felsefî estê yani. Ê ke vanê çin ê zî yewna şekil estê yani. Ewro zi estê, ê ma her kesî estê. Feqet çiyo muhîm o ke ma dîqet kenê, ma mîyanê na xebate de înan. Aver nêdan, niyenê vernî yanî. Wexto xebata ma qediya her kes şino keyê xwu, xwu rê sekeno o karê ey o yanî. Beno ke ma vajî endamê grûbe hetê siyasî ra ê embazê bîn ra zaf dûr î. Belkî dijî yê hetê siyasî, hetê dînî, hetê felsefî. Merdimê ma vajî ê ke îslamîst î, şerîetî wazenî estê mîyanê ma de, ê ke ateîstî estê, ê ke elewî estê, ê ke sunnî estê, ê ke yanî çi ciya ciya estê. Ema ma înan munaqeşe nêkenê. Karê na xebat o nîyo, platformê ê çiyan nîyo yanî. Platformê ziwan o. O merdim ya a merdime ziwanê ma rê yo faydeyê xo beno nêbeno, wazena biko nêwazena. Krîterê ma o yo. Ma wina dest pê kerd û ewro zî wina şino. Aye ra ma serkewtî. Mesela heta çend kombîyayîşan de zaf dernêk çend kombîyayîşan ê kurmancan hevalan kurmancan embazan kurmancan de tay xebatî ez bi xo zî beşdar bîya ê mi înan ra zî mi vato yanî heta yanî keyfê mi yeno ke mesela tesîr înan kerdo tayn çî yanî uca mi vato bo ma grûba xebate vate wina kenê yanî şima zî lazim wina bikê kurmancî zî mesela şima zanê kurmancî de Mesela heta dades, daspanc serre ver her grûbe, her kovare, her dergî namê aşmanê xo cîya bî yani. Namê aşma yani. Duyes aşm est ya. Filan kovare yona çeşit bi, a bîn yona çeşit bi. Ay, ya mi va wina beno yani. Nika dinya de kes wina nêkeno. Welhasil yani no seba kurmancan zî lazim o û ez şeno vajo ki yani Tesirê yani belki endirekt, rasterast nê ama endirekt tesirê nê fikrê Grûba Vate tesirê xo kurmancî zî kerdo yani. Mesela kurma ez miyan de mesela xebat yew xebate esta. Uca zî verî mesela tayn grûb tayn çî bî nişen piya bixeb. Dima ma na mesela ser münaqaşa kerd filan fam kerd yani. Fam kerd ki Wina rast nîyo. Mesela dima amey têhet pîya xebitî ziwanî ser o yanî. Ema reyna ê merdimî wexto ke şino keyê xo her kes yew kar keno. Ma na wina dest pê kerd û wina ameya û ma na mesela de ez bi kêfweşî şêne vaja ke ma ser kewtî yanî. Û no zaf zehmet o. Kurdan mîyan zaf zehmet o yanî. Kurdî vanê işte Kurdê bêîtîfaq ma a ma hewa daye yanî. Mamet zaf yo di deqe falan ma mend. Ez zaf zaf spas kena şima rê temaşakerdoyê erjayê. Ma reyna me peynî yew bernameyê xo. Ez heme embazanê teknîk rê spas kena, embazanê beşdaran rê spas kena. Û wazen şima zi qala xo ya peyîn vacyen û ma qedinenê. Esas ma waşte mamosta Malmîsanij ra yew şîîr goşdarî bikerê. Yanî Lê qala xwe ya peyîn vacen û mamosta ti wazên bi şîrê xwe ya bixedinê. Yani ti eger wazenê ez wanena ez tene Belê belê belê. Şima qala xwe ya peyîn vacen ma bi şîrê mamosta Malmîsanij qedinenê. Ti kam ra dest pê kenî vace? Nadire Xan. Qala xwe ya peyînê va. Tamam. İsmail Nerê şev baş. To rê qewete bo programê to rind o. Xatirê sima. Sima selam. Radin? Bele ez ê xatir wazena şev baş vana. Kekin Selim? Ya ez ê to rê û Çarpel Medya û xebatkerdoğên Çarpel Medya rê zaf teşekur kena. Çarpel Medya no war de yew çiyino rind esto. Yanî yew pozîtîf cadayîş yîn esto seba lehçeyê ma kurmanckî, zazakî. No war de zî xaseten ez wazen spasdar bikirî û spas keno ke embaz ma yê delalî îro ma pêr pîya no program de beşdar bî. Serkewtiş wazenî. Belê segê min va ma bi yew şîrê mamosta Malmîsanij ra qedinenî bimanê wê şîrê de heta bernameyê din. Mamosta ti zî qala xwe ya peyê vaje û dest bi şîrê xwe bikerê. Ez bi şîra xwe dest pê keno û qedineno. Tamam. Beno. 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 Merdim bêriya koyan keno, bêriya vinişkêran, viyalêran û şengebîyan, hêgayê beşîla û hindîyan, boya şemamokan, bêriya bizêkan keno. Bizêkê ki çijey may fek di boçiki têşanenê keyfî ra tena nêliwenê, ti vanî gaz kenê çijeyê maye. Merdim bêrîya vengê zerencan keno, gama ke zerenc gilê koy ra qequbo, qequbo waneno. Qequbo, qequbo, qeqequbo. Merdim bêrîya fedaîyanê şarê xo keno, bêrîya wendekaranê ke ganawiran banê înan û dewê înan veşnayê, keno. Estareyê asmênê Kurdîstanê ke çirisîyenê, şewanê aminanê ma de vengê temûzan ke qîj-qîj keno, merdim bêrîya hewnê serê banan keno. Nika yew gede vam û goz û eskijan dizneno sindoqa gozêrênî ya maya xo ra. Merdim bêrîya na gedeyîye keno. Merdim bêrîya hewnê serê banan keno. Bêrîya lulîya lulbendan, sînemayanê serakerdîyanê şaristanê aşik û qereçîyanê welatî keno. Bêrîya dua û zewtanê dadî keno, bêrîya waya mezlûme keno, waya ke pîyî nebalixîya aye de daya mêrdî ke gedeyî de bîya wayîrê kêna û lajan keno. Mêrdim bêrîya kuçeyanê tenganê ê şaristanî, bêrîya cematî keno gama ke mîyan ra vengê deyîrbazan yeno. Nika di cambazî vindetê orteyê mezatê sûke de têşanenê destê yewbînî wişka-wişk. Yew rey, di reyî, hîrê. Mêrdim bêrîya nê bazarê wişkî keno. Mêrdim bêrîya a waşta keno ke sey qicanê şaristanî vatbi ez sey na apartmane to ra hes kena. Sey apartmane. Merdim ay ra elbet çim şikneno. Waşta nimitikî destmalê ke daya merdimî, merdim a destmale herinda aye de şew û roj tewaf keno. Qiseykerdiş eyb bi, destpanayîş eyb, têhetvindetiş eyb bi, pîyaroniştiş eyb, lewipanayîş eyb û eyb. Merdim bêrîya nê heskerdişê naletinî keno, heskerdişo ke pirnikanê merdimî ra ardinê, keno. Merdim bi bêrîkerdiş sicirîyeno, pewjîyeno, helîyeno, nêmireno la mergî ra xirabêr beno. Zerrî tewena, merdim merdimîyên ra vejîyeno, Merdim bi bêrî kela-kel girîyeno, beno pepûk, naleno, naleno.